Let's go, look back in the middle. Det blir varmt. Det blir varmt. Nu flyttar dock, det blir varmt det här. Det var lite usynt på bålet här. Det är miljöbål, Trond. Trond, det är miljöbål. Det var bara grejen. Ja. Har du sett hur det är en sån här bil? Det er sånn at kompet kan bleffe. Den sto i hagen hans et helt år. Da det haget han og går på bål. Det helt sant. Det så igjen hele kompetkampen. Det kalles en kiltefer. Det en hold på kiltefer. Du heller tenker det er noe på bål med det. Nei, han litt på bål. Det var